Эфирге сақасыра информационной берейке әлташастаға тахарыта студияға Татьяна Филиппова үтөкенен. Сақасырегер аспыт күн тұрғынан 239 кейі коронавирустады. Бұтығынан бүгін республикатағы суғалышта брифингар ехденерділер. Ордук әлбәқ кейі кейін қоракқа сұтылылар сүй сүрбе 5 кейі ғылжығыт. Онтон ұлыстары ұлан көрері біт боллаққа, таттағы 12 мене қаңаласқа, алданғы 10 ленскеге 9-ту, сұнтарға ағыз кебәйге 6 кейі коронавирустады. Өсі 19 ұлысқа 1-тен 5-ке дері түген білетінне. Сақасыргер іскен ғырыларын кітары оқсуғы национальный бірайекетінен ас онкодиспансер 106 миллион сол кубай сумалағы саңа медицина тәрелерін тұтта. Бұ бүтәхік 3 сылға анығы абырудабанянан үхіс төгілін қатшылыды болар. Саңа тәрелер саамай анығы неманан оңғылы бұттар. Уғы келін бігігі диспансер бұт аң бастығытын саңа тәрелері үлетігер туханыға. Манна лор органларығар операсияны ұтарға эндовидископическай стойка, диагностиканы оңырорға саңа магнитный резонансный томограф, онна фил Липс компаниятан улахан кымталах компьютерный томограф бар. Балар көмелерінен брастар одағына ғырыны әрдетіне бұл оқтыра, әмтәхіне туған ықтыра. Тыңаға ачақтар, опухаль, метастастар балларын автоматически болан тағарар, брастқа размер дәрінетер, қас барынетер, көмелер, онына дағыны бұл Иса учреден бірге строениетін көрдірір, опухолин көрдірір, бәйті автоматически бәрін көрдірір. Бұл аппарат облученеті күра, олеген бейі ұрықтар бұд, онкология ұрықтары, химиотерапия көнеттен облученеалар ұлаларғар. Үйс үй бола-бола көрібіт ұрықтары, бұл опухоль күтча бұтын, ұлап бұтын, Олин облученетін қыраны беревіт. Бұның аппарат, үші аппараты ұлывыт. Бұл республикаға білдерілі біт дұробия сылынан бір жүгестегі қырачаны мұлар оғыны сайынырар кейінге дұробияларынан қатшықтақ оғылар тұрыптарын тұпсарар сұрықтақ саңа сүйрен керді. Горнайдағы ұстар бөлік біті сырдатар. Қырачаны мұлар ұғыян ехінен дұробияларынан қатшақтағы оғылырға анал бөлің 2015 сылтын үлілер. Біліңі қамсық жаңа өрі бүрікен тұрар кемегер саңарылы бұт қосқы, 12 қырачаныр дұробияларын бөғырғы түргі тұғылан көңе келейді, кислородының байытылы бұт ұтақтыры ехелілер. Кислородный коктейль бәтін үтіе жайытын күйгірдәмбет. Бігі дойды бұтығар сетбетігер ойыр бұтығар тұғытығар үйінер. Үйіне әйлерінен тұханаммыт, сироп оңырамыт, кислородға әбәммет кені амтанын толыры оңырам, үшіген менегес оңырам, оғыларға хәптағы оңырамыт. Кислородның кабинет араларын сәмбаран сұрағызу интернеті керін ақтым, білім, тұқ Ha yurdum over arabına hep de her tahdi termin oğum diagnozgar obstetrinaya barbu putigar гипоксия мозга, кислород тибеттен. Оны именно бұл маңық процедура ғамай кенеғі хәпті бәрі бет. Бұл олыс көжісті ағуанна соның бұрайық Алмаз Арген баң ұппыт ғыранын көметінен олыққа керді. Көрілі бүтібінен анал аппараттары тұттолар әбедектері соғыруттан тие сақастан ұлбыттар. Енекетін бұл үлебетін халғы ұппыт. Отшоттан бүтібітен қалбат, бігі некетін болдағына қаз бірді тілітті бүт үліхеттерігер. Қаз бірді оғылар бұт бұ кислородынай коктейл ұланнар, дұрубайларғар ұлақан бөғірге түйіні, онына көміні ұлықтар әдеміт әріне біт. Дағытан әттаққа ұғыян ехінен үз сылын коммерциеті суық тәрілті өлілер. Бұ көмөтінен барыта үз бұрайық арас қабаннақ ғыранлары ұлар сетіген күн бүгін ұлыққа керділер. Адлина Тастырова, Михаил Мартаской, Михуутта, Гуарнай, Бәрдегістәк. Кин корот сүрін улыстатыгар қапыталынай өрімен сағланна. Главстрой тәрілті специалистері әтелдерінен білігін Кулаковская атынан улыстаттан сағалан, октябрьскай ғайдері суол өәңі жапталғатын көтірелілер. 5 сантиметр кететі растабыт материалларын суолу таңыға икістен тұттықтыра. Тұпсары үлет әсетінне ортатуғар дере барыға. Асфальт қос тұтутын әйіл тәлгеқтірі. Үлені қастады төқтіруен 2 түгінші сүрбе үс сылға дере оңырғықтыра. Манна барыта балтыра миллиард сыл кобай көрілен тұрар. Маныққа саамай ұйырған сыналағы үленен 1906 оңағы сыллаққа оңығылы бұд канализация керін онна ғағы ұйтар кен тұрбаны уларды болар. Тұстақ үленен водоканал специалистері жарқыналар.
Джакускай курат и китахинча сюрбек кисылга газомоторный уматыгнан улялир сюз саңа автобустаныға. Бұтуғынан Ильдар Ханайсы Николаев Петербурдағы нороттар икердаларнағы газ форумығар игидинлерді. Кене билеті абитнен республике газомоторный уматыгка көхтөөхтік көхінерер. Айсы Николаев келер 3-4 сыларға Джакускай обсастыбанай транспардарын компримированный айлға гағығар көрерге бұланнылар деді. Республикаға транспортқа газомоторный уматыққа тұтту регионнағы программатын олыққа келдер ехтірі. Оттон айлға гағын мотор уматығын бұғытынан туғаны, автобуғынан аян сынытын 15 сүрбе 5 бірғын намтатар, тулалы регияға таксической әттіктері бірағығыны атчатар. Келер сылтын финансовай крамытнаға осколаға үйрети бұлгучылақ болуға. Саңа сүрені алын сүйе кластарға математика тулалы рейге уроктарға үйретектірі. Оттон бәхістен 9 класқа дері үйріне әчілерге общество знания, математика, география уроктарын кемегер билейіне еңеректірі. Билетер болаққа Россия бағаны онлайн уроктарға рытар, онны қая бағарар үйріне әчі керен күтін ылын сөп. Білеген ортом онны үрдігі кластарған Аллах финансы ия ден марафон баратурар. Онны тұргутулар задачаны соттағын айыр сұрдақтар онна эксперттері кітта онлайн неманын көрсігі болар. Отын сақасырегер финансовай крамытнас программатынан барыта оту текке түхінші кейі өренер. Амма луғығыр от кампаниятын балағаны ен оту түс күні өртімікті әбіттірі. Қағайыстывалар барыта оту түхінші түй түйіс туынна оту ұлдылар. Бұ бұлантан тоғуын 5 бірғаны болар. Оройоңы үрбе 5 қағайыстыва нәхеленелек бұнлардан 6-10 километр ұрақ сытар сердерден әбей оту бұлла. Мобильный бригадилер бұланларын қоғаран түй түхінші сүйіс тоғуын 6 туынна оту, 2 түхінші 910 ағыз туынна сейрехи білімнәділер, 2 түхіншаттан тақса сенағы сулатылар. Манысерге 5 түхіншаттан тақса туырақтақ культураны қомуян, соруптарын сүйіс 10 әтті бірғын оңырдылар. Оттон құртопегі бұланы әме ахаран балтара түхіншаттан тақса туынаны ұлдылар. Жаңыл ұғын баруулақ бөхөлеген ұлықта оқтыра, аны бәйелерін сердерігер үйіндерілібіт оғыру отағынам саяқтыра. Ол күрдік Стас Дмитриев Сылас теплицені тұттан оғыру отағын арағын олардыр. Сатабыллақ қағайын тұғынан сегелі келер сұжатқа көрін. Олаттар сып-сап тұттан мәрәди-мәрәди темір листері бұған иәлдер. Бұ жаңыл ұғын баруулақ бөлігі. Жатабылынағына баруулақтар аны сивиехей оғыротағын төгірік жыл әргетчі бұғақтырам. Маннық қорсын сананы Стас Димитриев ұлынан күңі теплица оңыстын. Оғырсыттан сағалан ұкропқа тие олар дуым дейір. Теплицата сүйтбе квадратный метрі еннәқ болуыған. Бұлырын қораттан пеноплюстуралы қастамытым. Он сахабазар тахастам этом поликарбонат, уйдет поликарбонат и кокос поликарбонат, а его стоит пенополистироллер утепле. И за спаннахтер он и за вердахтер посетунен и сетне. Глаз, мин гараж пен он тут тут лохан гараж. Тыйыстымныла Коты Серге оғыру отаға жа көміске тәңнәк болар. Олды болар қайықтарай оғырсыны кейлетін 5 мәуаққа атылығарға тиелер. Олин Стас маннық сылас теплицаны тұтарға тұрымбуд. Әддікін еқі доғыры Дмитрий Чириков сүбілі әбіт, салғы орта қалымаға оғыстыбыттарын социалны сетебінен көрін өреп бүт. Білігін теплицатығар оты кемчінер 36 лампаны үлеген сылдыр. Онтон оғыруды нағын қапыла системенен сегірден ұғыттан үнерехтеяқ. Бұл үйін күдронның ғырас қалабытым. Білін, ғалапан атым ба, ғалапан дәсталы деммен күдрон бұланы кені почуына қайып бұлай. Маған бүгіргетен берер. Хеппет. Ол еже. Күдронның ауытым. Сылас теплицетін тұттарғар бұрула құлықтауға 200 тұғын жата барамбыт. Хату байдыра Инекенти Стучков, Эдгар Савинов, Василий Чириков көміліс бүттер. Оның туындыры әңірдеяқ жаңы жана, еңемтелеяқ бәе ғын амсайары өрі көті кәтеғе сылжалдар. Екесерін ұлысава Александр Слепцов, жаңы Чакускай. Қомур үлеті бүтен қағайыстывалар аны қортопыю оғыру тағын батарыға түхінділер. Бұ күхін республика бағыналарыттан бейін ағыз түхінші 300 тонна қортопыю қостатылар. Бұ тұрорылы бұд бұлан ағуын 2 бірғаны болар. Бірді гектартан ортотынан 9 тонна қортопыю қостанор. Оғыру таға түхеді Куран сайын болар қуғаны соқ. Хүрбалта түхіншатан тақсы құмылан сорық 102 бірғаны толы. Қағайыстывалардан өлі өкмелер 5 түхінші тонна қортопыю бағыналарыттан ылан 2 көңе хелдер. Жакускай дағыны оғыру
сурочутара балачай үйнүнү хоминдулар. Кортуопуй 11 тыхынча 700 тоннатан тагыста. Оны теңе 5 тыхынча 400-тен такса тонна огуротаха бар. Онуха гарснап терилте 605 тоннаны тутар. Былан нагыттан билингите 405 тоннаны соғытып калады. Кахасылар билдерлерінен болғаны бұйыл бе огуротаған 4 тыхынча 103 тоннаны тылады бұд. Ол еттен болғаны тыхынча 706 тонна қапыста. 105 тонна марков, 107 тонна хювекеля, 3107 тонна огурцу, 500 тонна томат. Конечно, кахайсылар 7 метр котопы ураллар, а с расчету 1 гектар 3 тонны ураллар. Окуном варан 7 сорта обновления бар, ыгыларын где-то тут брыгынырын хама семенен ыгадылар. Бүгін саха телевидениетін күнігер бұ әйгеға үлелер онны үлелян аспыд жон, бәйе-бәйіне әғарделәхір үті өкіндірі. Отын бігі ханал бұтсын тардағы филиала бір иделяқтырын әғарделән тұран білімне әбіт сүжеттірін көрегін. Бир иделяхтар битин, тапталлах көрәчілер битин саха телевидениетін түрәбіт күннен әғаддәлі бит. Бұйыл бігеға бәле сыл, ол күрдік 30 сыл анара түгір сұнтар сұлуға телевидениета ан бастан үлетін сағылабыта. Анбастакы бұға эфирінан сағылан бұтын күрдік. Теппіт атақ бұтын күбіліп баққа айымнилах өле бітін салғы бұт. Мантан сағылан Наталия Михалева, Сайман Сергеев, Эльвира Егорова, Наталия Колесова, онтан датыттар білігін да үлелі сылжалар. Сұнтар телевиденета, мен кен түхілгеға тақсыбын түстәбіт терәғым, кейі онна айыр үлеп бұғытынан сетим қотуым керексәлләғ керчіге. Сунтар сулуға білінгіте әлбәқ проектах. Ол егер олық көміз күйіне саңа кәм кейте мен джем күннәқ саға онна үс реалити шоулар. Маны тағынан тұллығым жоллағы бол кейіне әлбәқ сүрағы долғып бұда. Онтын сәтті күн фермай ке жолтаға абаға балағына реалити шоулар әлбәқ көрәтшіні бәйтігер түмпіте. Ферма 2 жолтаға реалити шоу. Сунтар сулуға олығы күтті тәңе қардыылыр, сетихиті де әлбәқ. Ол күрді қасты ғран қағайына, бәлгетер арасыя тағымнақ, федерация телевизионның күрес күттілағы. Оттын бүкіндерге өсе бір сетихи келі. Беге бір еділәқ бітті ұсқылағына неравнадушный гражданин әпшественной біремие күйілағы болы. Бұ барыда беге салаячы біт Ольга Захарова сатабыллағы үләті. Дойдым жонын сетихилерін, өрілерін үлесті, дойдым керетін кепсі, сырдата сылжарбынан жоллоқ бұн. Сунтар сулуға, олық бұт сұхыма. Ольга Захарова, Мария Кабелянова Тускулана, Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Радамир Сергеев. Саха телевидениеде Сунтар! Бұл жасқа сақылы тылынан тақсыр соның мүтетеннік, аны кейі ағы саңар жасқа көрсеқ бөт, әтенге болың көрсеқ қадері.